malaki te John the Baptist ni kezar mazaro je bisi burirani jora nakha abono ongkha Sringcha Ayukni jora eba 400 silent period abo ongkha somai kasambai somai katalni kesarni jora abo ongkha malaki bijab bai mathai bijabni kesarni jora o bisi burira jora o kaitor kebo bai phano khoroksa bai phano kok bosaya mabo malai phaiya khoroksa diari no phano rohoira 400 silent period no intertestamental period bohino o jorao kabangma bijab rok sijakha haifano aborok kaitoni pholabaiya kabangma historical books Jews rokni commentary rok sijakha tei apocrypha bo sijakha apocrypha ongkha kaisa Greek word aboni meaning hinke hoijak bijab iborok ongkha apocrypha ni jibri bijab rok 1546 AD o Roman Catholic rok o jibri bijabni bisingo baksa baksano sainakha tabuk borokni aro 73 books tongmani o apocrypha bijab dino saina jakmani phia Protestant rok o apocrypha no yasagui naliya tamni hinba abo kaitoni pholabai sijakmaniya Jews rok aborno kaitoni kok hwnui yasagui naliya tei sini subra Jisu Kristo bo o bijabni kaisa verse bo quote khlailiya tei sagri rok church father rok bo o bijabno kaitoni kok hwnui yasagliya tei o bijabni kok rok unbiblically aboni bagui sini yago je 66 bijab tongo abono kaitoni first and last authority kathar Bible sing belaikhe talikha kaham sini yago kaitoni pholabai tuiduljak bijab tongo abono khanangui khoktangri elamba kathangba nini khao kok sanai tei abono karibo o jorao da pseudepigrapha books bo sijakha aboni meaning hinke je bijab kubuya book of Adambo bijab rok sike hni satring marok book of Noah o mahairok o Sringcha Ayukni jorao Persia ni bugra rokni jora rok bo phaikya aboni yagulo Greek rokni jora bo phaikya aboni leader hinke Alexander the Great phia bo thiman yagulo boni senapati rokni bisingo kaibri khe boni ha khakjagai thangka te o jorao Old Testament no Greek kok bai sijakha abono tuidulna hinke Ptolemy 2 tei o jorao no Sadducees Pharisees rokhai group rok bo asai phaikya belai hambai khajani bai rok kaitor norok jotono hamari khlaitun tinini o 400 silent period ni bisingo sini siringthai mungsa kurifano sini knowledge tongna nango aboni bagai se o video snamjago hambai jotono kaitor hamari khlaitun amen